Хьан кхечира тхо. ХӀокху шовдан тӀе. Дакках олуш меттиг ю бахар. Оцу хьалха заманчохь нах Ӏийна бах. Хьажал мел чӀогӀа догӀанаш ехна вайн хӀетте. Кхуьнан кӀай хилара, хӀара чуьра тӀулгаш кӀай ду. Хила ма хаза хир ду хӀара, да? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хила. ХӀара дика хир ду, Фарис. ХӀара хи юьртачу дика ойла йолуш бу хӀорш. И Ӏа коч яцара. Ша коч бехина. Ма марге, кхуза баьхначу наха лаьцна жима дийца? Кхуза нах баьхна элира кха. Ох, дугӀол хьалха ламан юхьа, дукха адамаш баьхна, вайн дӀадохалла, Казахстана. Вара ши шуьга дӀадохийна. ЦӀа баьхкинчул тӀаьхьа нах ца бахкина, Ӏелла, хьал ца бахкина. Мулкъа Ӏийни? ХӀа, Мулкъа Ӏийни. Кху гонах йолчу меттиг цӀераш яхна? ТӀаккха даккха чу олу, даккха чу олу. Цига лакха хьалаваьлча ламан юххе Оки ирзи олуш меттиг ю. Иштта хьалаваьлча Лаъди олу, ламан юххе. Дальше Исламбул. Дукха адам даьхна меттиг ю. Дика Ӏаш хилла нах кхунна хӀума. Латта а догӀу дика хилла. Ялта чӀогӀа кхиъаш хилла. Даьхни чӀогӀа кхиъаш хилла, я дерстан хилла. Дика хилла кхунна. ЧӀогӀа бехаш хаза таро йолуш, даьхнаш хилла кху хенахь. Кху лакхахь Ӏийна болу нах баккхийчара дуьйцу, даьхнашца, ялташца чӀогӀа паргӀат Ӏаш дара олу. Юьртачу Ӏаш болу нах буй, цара гӀоле Царалла. Дика Ӏаш хилла. ПаргӀат хилла цара. Лам а хилла, я дажа, даьхни дажа шорта меттиг хилла. Юха цхьа Ӏаьржа латта, ламан латта ду, удобрение, дишан дилла а ца дезаш, иштта плодородный латта хилла, цунах ялта чӀогӀа хилла. ХӀунда шаерг дӀаюкъаьлла, дӀаяьлла, цхьа хӀума дац. ХӀинца санна хӀун яри кхузахь хьалха? Цхьа хӀума хилла яц. ТӀаьхьа йоцу, йоцу хьалаьлла. Наха мангалш лекхаш, докъал долуш, меттиг хир кхузахь. Хьалха тӀом балале. Цул тӀаьхьа бен, дӀаяьлла. ХӀинца вайн хьан баьхкина и хастах бизина некъ, хаза буй шабаш? ДогӀа дале хилча, иштта хаза хуьлий? ДогӀа хаза хуьлу, хӀунда кхин тӀе а еана, бакъ ца ло, иштта кхин догӀа деза. Малх кхетийла хала долуш. Малх кхетийла яц, бакъ ца ло, и хастах ца лаьцна кхин. Иштта бен да, хьо дӀа а эцна, некъ тодича, паргӀат. Хьалва дӀаваха, генаш и де. ХӀинца хӀокху хи гӀуллакх хир ду аьлла хетий хьуна юьртачу дика? Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, хир ду, Дала къинхетам боккха бу. Я чӀогӀа дика хи лоруш дара. Вайн шегӀна догӀа денах чӀогӀа. Я мел хьаьна хаза ду ала. Генара хьадогӀуш дац, совданаш ду ерш, хьан тӀе деш. Масех шовда ду? Дуккха совданаш ду, ламан бухера хьадийна. Генара хьадогӀуш дац, цундела. Я даьржина ца хуьлу яра. Вай хьарсина маса километр хьалдевлла хир ду? Шиъ. Шиъ. Кхин гена меттиг яц, цунна мекъила кхин а чекхдаьккхина. Да, да, да. Кхин мекъ хилча, подъёмаш яц, цхьа подъём, цхьа йина. Нисса, почти нисса. Вай мекъ лам хьалдийр. Совда дара, доккха совда дара, лакха совда. Кхин? Совда дара, кхунна хьан тӀе кхета, тӀе кхета. Лакха хьалваьлча. Кху тӀе дигара гӀоле хета суна, хӀара онда ду. Оцу вукхул а. Даржа а ца даржина. Даржа а даржар дац, мел догӀанаш ягӀар. Юха шайна тӀулг ца бо. Бо. Кхуза Ӏеначу наха олура, шайна чай молуш иштта уьш олу. Хаза дика олу. Яра мичча дигниг долуш. Вахт хи ду. Кад боя? Химал ках кечйи, химал. Мамарги, хьуна хаьий кечйи? Хьагайта? Ин дукха йоккха ю. Гайта? Жимчохь шаьш муха дора? Хьажа, хьажа. А, я. ВагӀу ду, та, хьан кхин яц хьоьга? А, ва, йо. Ара, мел дика. Ӏуьрг долу дела хила ю, дий? Шен бецан чам болуш хир ду. Иштта чам бар. Мел дика яхьа.